Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Ibrani 12 ayat 14, Tuhan berfirman, "Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan. Sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan." Sahabat semua, dalam dunia yang penuh dengan perpecahan, konflik, dan ketegangan, ajakan dari kitab Ibrani ini terdengar seperti suara dari tempat yang damai. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan. Ini bukanlah sekadar nasihat moral. Ini adalah panggilan ilahi untuk hidup dengan cara yang berkenan kepada Tuhan. Ada dua perkara yang ditekankan dalam ayat ini: hidup damai dan mengejar kekudusan. Ini adalah asas kepada kehidupan rohani yang sejati. Tanpa kedua-duanya, kita bukan hanya menjauh daripada sesama kita, tetapi juga menjauh daripada hadirat Tuhan sendiri. Hidup damai dengan semua orang merupakan satu usaha yang tidak mudah, tetapi sangat perlu untuk dilakukan. Hidup damai tidak bermaksud kita harus bersetuju dengan semua orang dalam setiap perkara, tetapi ia bermaksud kita menolak kebencian, permusuhan, dan dendam. Paulus juga menulis dalam Roma 12 ayat 18, "Sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang." Dalam dunia ini akan ada selalu orang yang menyakiti kita, salah faham dengan kita, atau bahkan memusuhi kita. Tetapi sebagai pengikut Kristus, kita dipanggil untuk memilih pengampunan dan damai lebih daripada kemarahan dan pembalasan. Hidup dalam damai menuntut kita untuk merendah hati, tidak mudah tersinggung, cepat untuk mengampuni, tidak menyimpan dendam, membina komunikasi yang jujur, bukan menyebar gosip atau salah faham, dan mengutamakan kasih, bukannya ego. Bila kita memilih damai, kita menjadi terang di tengah-tengah kegelapan dunia. Kita akan menjadi saluran kasih Tuhan kepada orang lain di sekeliling kita. Mengejar kekudusan adalah satu pilihan hidup yang tidak populer. Kekudusan bukanlah tentang menjadi sempurna tanpa sebarang kesalahan. Kekudusan adalah tentang memisahkan diri daripada dosa dan mendedikasikan hidup kita hanya kepada Tuhan. Ayat ini menegaskan bahwa tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ini menunjukkan betapa pentingnya kekudusan dalam kehidupan orang percaya. Kekudusan ditunjukkan melalui hati yang bersih di hadapan Tuhan, bebas daripada niat jahat, perbuatan yang benar yang selari dengan firman Tuhan, pemikiran yang murni yang tidak dicemari oleh keinginan duniawi, dan juga kehidupan yang ditundukkan kepada pimpinan Roh Kudus. Kekudusan bukanlah satu destinasi. Ianya adalah satu perjalanan harian kita. Ia menuntut disiplin rohani, pengakuan dosa, dan kesediaan kita untuk berubah. Dunia mungkin melihat kekudusan sebagai sesuatu yang kolot atau tidak relevan. Tetapi bagi Tuhan, itu adalah tanda kesetiaan kita kepadanya. Hidup damai dan kudus merupakan dua sisi mata uang kerohanian. Hidup damai tanpa kekudusan boleh menyebabkan kita berkompromi dengan dosa demi menjaga hubungan manusia. Tetapi hidup dalam kekudusan tanpa damai pula akan menjadikan kita
terlalu legalistik, keras, dan tidak mencerminkan kasih Tuhan. Tuhan memanggil kita untuk memegang kedua-duanya. Hidup damai menunjukkan kasih kita kepada sesama kita. Kekudusan menunjukkan kasih dan kesetiaan kita kepada Tuhan. Gabungan keduanya menciptakan hidup yang berkenan di hadapan Tuhan dan menjadi berkat kepada orang lain. Bagaimanakah kita boleh menjawab panggilan ini? Doakanlah hati yang dipenuhi damai dan kasih. Mintalah agar Roh Kudus memenuhi hati kita dengan kerendahan hati dan kesabaran untuk menjadi pembawa damai. Latihkan diri untuk mengampuni dengan cepat. Ingatlah bahwa kita juga pernah disakiti, tetapi Tuhan sentiasa mengampuni. Kita dipanggil untuk berbuat yang sama. Elakkanlah konflik yang tidak perlu. Pilihlah untuk menjadi pendamai dan bukan pencetus masalah. Biarlah kita dikenali sebagai orang yang mendamaikan dan bukannya memperbesarkan masalah. Luangkanlah masa untuk mendalami firman Tuhan dan berdoa pada setiap hari. Ini akan menanamkan nilai-nilai kekudusan dan membentuk pemikiran yang selaras dengan kehendak Tuhan. Kita harus bertanggung jawab atas hidup rohani kita. Jangan biarkan dunia menentukan nilai kita. Biarlah kekudusan menjadi keutamaan walaupun tidak populer. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Ibrani 12 ayat 14 adalah satu peringatan penting bagi kita semua. Hidup yang benar di hadapan Tuhan bukan hanya tentang hubungan secara vertikal dengan Tuhan, tetapi juga secara horizontal dengan sesama kita. Kita perlu hidup damai dengan semua orang dan mengejar kekudusan sebagai satu gaya hidup. Dengan hidup seperti itu, kita bukan sahaja melihat Tuhan dalam hidup kita pada hari ini, tetapi juga akan melihatnya muka dengan muka pada suatu hari nanti. Marilah kita bertekad hari ini untuk menjadi pembawa damai dan pencinta kekudusan, untuk kemuliaan Tuhan dan berkat kepada dunia di sekeliling kita. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.